Uria wari gavana wa kaunti ya Nairobi Dagitari Evans Kidero na andu angi atatu guikio ngono magikuruhanio na ngukumio ya muigana wa shilingi milioni 68. Toa sadaka ya hata ikiwa ni milioni ngapi ya kutoa ili Mungu akubariki. Mirugamo etiganite ya kana ateti ni magiro ni gwetekerio gutwarwo teti odumwe na harambe makanitha-ini guthie na mbere kuguciriria mawoni matiganite. Na gicajama kwiyumiria nyumba-ini ya kuigamira ya General Kago thutha wa family imwe kwaga mwiri wa mwendo wao uria meguthiete kugira.